Wei unongnya kali sumo jongki pulen kaba katai ka sumo kadai ka badon you register number ML10B Laisau Prasan ulasha ujor e jahar hakinong yalam shnong ka sumer umbang ribhoi district daga ba kno bolale kumba udei pulen kaba ulale bantit bansho you wei unongnya trok ha sumer umbang ubadon you register number BR09BA san not khandai kabala wanra e ka jingja tenra kali hapreng katai ka trok bat ki kaliret ke bayang harun bat ki bala julor kajing keno kalong hadin bau te nongnya katrok ulating bau lapen kate katrok kala tulun bat tenra swai ka wei ka auto trong bat nangta kala lej ban tenra saya ki wei pat ki kali bat ka kali khwai kala lej ban tenra nadin jong ka wei katrok ka ba kite ki kali kila julor katkum urang ba snong jong ka sumer umbang uba e sumer ula keno bau te nongnya sumo bawai ki pulen ula le kum bau de pulet ila de bun sin bat la julap ru bau judon kti bantit bansho ikinongnya trong bat hakamit jong ka laiterik unai lor ar hajar ar fawar utei uju ubriu la keno bau don kti biang hakate ka kamban kta kti ya ki driver trong don bok bah hakate ka jingja umdon ki ba mensau ne kanunu ka jingja basongsi ya ka jing imbriu ki ba yang harut surong henry namar kite ki jingja shakta kti bat julor ki kali ki bor snong kila ujor e jahar shaki pulet ka umyam police station bakinle e ka badon kam kalau kemudian kumbanyo baji ay yo phone call mangalanen po dong umbang badon kami ka subo kabasik syak kali hanti po lansau don way dabar basir ading bang ka po hanti lansau so ndai pulet wan lang baka sumo don way katrok kabayang hani ngantip balay jayo apor mo di siya wan uto driver ng sumo bamdon hakas dress badai driver ng sumo wan ICD ang way driver dap ICD ang pasay coach la dala say coach la mot upa kio hakali ban pengkai biang hakali sedang na komno na dadi smohon na komno kio biang hajalang kali utak biang driver ka slip ka kali katara ay gawe ka auto katara ay gawe ka truck kali tra ay gawe ka kali khwai barit dalam sao dan bok bam dari beri hone dan beri hone lam sao ay gibere ko mo ko ini ba ini dan beri lam sao ngintip nakadaw yo namal uday tang driver semua umday pulit uday tang driver semua pakai pulit kila waya ketu kali ban syak yang kita hapualan sao syak yang ngintip hi tu driver boleh kelaman kapor na kapor sa kapor bara adi yang baik yang telan sao temanero wanle kumu pulit namal umdan bor mo uday tang driver baki hayati pulit yo upat ule ak kumno tip yo bor na yang tip ule kum pulit wan dat iki driver hane ule syak pat kali umday tip ule syak lumare ka kali kepada yang le Titol driver wan tamor way ni wan lang don way civil dress pulit tau civil dress umle ye mo umle ye betang tu driver he bora adi yang babam man ka por umday tang matala bunsing ni bang tu driver boleh ha tu driver semua umday pulit Dekai garai yung pi kum kasnong Karai yung ilong ni kan ba? Ni na kaliang tong ite. Niang abo ka gin mula to FIR gin ay po tanat baka nakaliang kulit isim action halo to driver. Boleh yung suwan siya kunto. Lesi dadan gibire hone kila masaw. Lesi kilong kena mo. Ibadan ni gibayang la masaw. Tengam tapat dan po papadjae. Dari bajaling ya tren iso. Kisle mala. बाजवासी पेपर लाओ पेपर दे दिए उसके लिए मारने के बाद में हम जो पेपर दो लेकर मैं बोले भाई ले लो पेपर तो बोलता गाड़ी चला के ले जाऊंगा हम तो मैंने चला के ले जाओ उसके बाद गाड़ी को स्ट्रिंग पे बैठा है पेपर दिए गाड़ी नीटल किया है नीटल करने के बाद उसके संभाल में कहाँ आएगा बड़ी गाड़ी मारा इधर में हम कंडक्टर सीट पर कूदे हैं उसके बाद में जाके गाड़ी को ब्रेक करते करते तो गाड़ी में लग गया जाके गाड़ी कौन चलाया था उस टाइम वही आदमी वो छोकरा वो डंडा लेके आया गोरा वाला जो था पुलिस थाना ड्रेस वाला क्या पुलिस थाना बिना पुलिस का ड्रेस वो बगैर पुलिस वाला था वो मतलब ये वो नीचे था पुलिस वाला वो जो सफेद वाला था दिया वाला वो ऐसे किया था गाड़ी वो पुलिस नहीं है मतलब वो पुलिस नहीं है मोबाइल चार्ज करने के लिए चार्जिंग वहाँ थे मैं मोबाइल चार्ज करने के लिए हम गाड़ी रोके वहाँ पर ये अंदर में रोके हैं दुकान के सामने इतने बाद क्या हुआ है कि 2 मिनट के बाद वो आया गाड़ी लगाया इधर को लगाने के बाद क्या किया दुकान पर हम खड़े थे 2 लाठी हमको धर दिया गोर में बोलता पेपर लाओ मैंने पेपर साहब लेकर उसके हाथ में दिए तो बोलता चाबी लो कंडक्टर सीट पर थे इस साइड से थे उसके बाद उसके बोले भाई गाड़ी नहीं चल के बोलता हम चला के ले जाऊँगा गाड़ी पर हम और क्या कि गाड़ी नीटल कर हम कंडक्टर सीट पर थे नीटल कर दिया गाड़ी भागने लग गया तो हम ही को देख कर
जो जाओ तो अदर में गाड़ी चक्कर मार दिया वहाँ पर। चक्कर मारने के बाद में वो क्या किया कि एक गाड़ी में जब लगा तब कूद के भागा था, में तो ब्रेक लिया था, में गाड़ी लगी है क्या, मगर वो नीचे कर दिया, हैंड ब्रेक छुड़ा दिया गाड़ी। जैसे गाड़ी को लग गया तब भाग गया। हाँ तब तभी कूदा है ना, ये बच गया, मर गया खलासी नीचे गए, बच गया बड़ा भाग।